Semua orang tahu manfaat madu tidak hanya menambah rasa manis pada makanan, tapi juga bisa digunakan sebagai obat. Salah satunya adalah obat batuk. Bahkan pakar kesehatan menyatakan bahwa madu lebih efektif untuk mengatasi batuk dibandingkan obat antibiotik. Tapi, perlu diingat bahwa madu tidak boleh diberikan pada anak di bawah usia 1 tahun untuk menghindari risiko penyakit botulisme. Meskipun banyak yang menyarankan untuk menggunakan antibiotik untuk obat, namun para pakar kesehatan di NICE, National Institute for Health and Care Excellence, dan Public Health England, menekankan bahwa kebanyakan jenis penyakit batuk bisa disembuhkan tanpa antibiotik. Dr. Susan Hopkins, Direktur Deputi di PHE menyarankan untuk tidak menggunakan antibiotik, karena bisa memicu komplikasi kesehatan yang lebih buruk. Karena ketika tubuh kita terlalu sering menerima antibiotik, maka sistem di dalam tubuh akan mengembangkan resistensi terhadap antibiotik. Karena itulah, Dr. Hopkins menyarankan untuk mengurangi penggunaan antibiotik. Karena bila resistensi antibiotik sudah terjadi, maka sulit mendapatkan perawatan terhadap infeksi atau penyakit parah yang membutuhkan antibiotik untuk sembuh. Manfaat madu untuk mengatasi batuk berdahak. Menurut buku panduan NICE PHE, menggunakan madu untuk mengobati batuk jauh lebih efektif dibandingkan antibiotik. Madu dianggap sebagai alternatif obat tanpa efek radikal untuk mengobati penyakit. Di dalam madu, terdapat kandungan yang berkhasiat seperti halnya obat batuk, yakni pelargonium, guaianesin, dan dextrometorphan. Semua kandungan ini terbukti secara ilmiah untuk mengobati batuk kering dan batuk berdahak. Tapi, bila gejalanya tidak berkurang atau semakin parah, hubungi dokter untuk pemeriksaan lebih lanjut. Racikan tepat untuk mendapat manfaat madu secara maksimal. 1. Madu, air hangat dan lemon. Manfaat madu campur lemon untuk mengatasi batuk. Campuran 1 sendok makan madu dan perasan jeruk lemon, lalu tambahkan air hangat dalam campuran tersebut. Minum racikan ini untuk melegakan tenggorokan dan membuat tubuh jadi rileks. Lemon mengandung antibakteri dan tinggi vitamin C, sehingga bisa meningkatkan sistem imun tubuh. 2. Madu cuka apel dan air hangat. Campuran cuka apel dan madu juga menjadi ramuan berkhasiat untuk kesehatan tubuh Anda. Campurkan cuka apel dengan madu, tuangkan air panas ke dalam campuran tersebut. Ramuan ini bisa melawan berbagai virus penyakit penyebab infeksi, dan bisa mempercepat proses pemulihan setelah sakit. 3. Madu murni. Manfaat madu murni untuk kesehatan. Madu murni dengan kualitas terbaik, tanpa campuran apapun sudah memiliki berbagai khasiat bila dikonsumsi. Tak perlu menunggu sakit untuk konsumsi madu, Anda bisa menyimpan sebotol madu di rumah dan menyuapi anak 1 sendok madu setiap hari untuk menjaga kesehatannya. MD James M. Stekelberg, seorang dokter di Mayo Clinic mengatakan, dalam sebuah studi, anak-anak usia 2 tahun ke atas yang menderita infeksi saluran pernapasan, diberikan 2 sendok teh madu sebelum tidur. Madu dapat mengurangi batuk saat tidur dan meningkatkan kualitas tidur mereka.